Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Veamos qué pasó en este episodio. ser recordó el día en que se casaron. ser dijo, ¿todavía estoy en algún lugar de tu corazón? ¿Todavía me amas a pesar de lo que te he hecho pasar? Duigu vino y entró en pánico cuando no pudo encontrar la carta en su escritorio. Duigu dijo que no hay un archivo negro, que la carta estaba en el archivo, y en ese momento encontró el archivo en la mano de Frat. ¿Puedes darme el archivo negro? Frat dijo que faltan archivos y apenas lo tomó. Ali Duigu dijo: Comisionado, ¿vendrá pronto al archivo? Dijo que vengo con emoción. Fue en las salas de mañana. Dijo que querías borrarme, no dejaste ni un rastro de mí en tu vida, y tomó su camisa y comenzó a olerla. Hagas lo que hagas o pienses en la mañana, tienes razón, pero por favor no dejes de quererme. Niña, ofende, ofende, pero por favor no dejes de querernos por nuestro amor, dijo. Dijo por la emoción. Si lo digo aquí cuando estemos solos, no, sería ridículo. Duigu dijo, tengo que decirte algo, ¿cuántos archivos hay aquí? Después de todo, Ali dijo que este es el archivo, no es normal, estás bien. Duigu dijo, déjame lavarme las manos y la cara. Los Yaman regresaron temprano a casa porque Yusuf tenía dolor de estómago y Yaman se fue a su habitación. Duigu dijo, ya es suficiente, dile a tus sentimientos que has estado diciendo tantas tonterías. Ser escuchó la voz de Yaman y Senger y se escondió. Él dijo: Hueles el olor de Yaman, hermano. Huele a él aquí, está por todas partes, ¿por qué esta habitación huele así? Saca todas tus pertenencias y tíralas, no quiero incluso una mota de ella para dejarla aquí. Senger dijo que está bien, Yaman, me encargaré de eso, ustedes en el pasillo, algo de inteligencia. Yaman dijo: Quiero estar solo, hermano. Duigo el inspector, no me escuche antes de abrir la puerta. Pero no salga de ahí, está bien, no puedo decírselo a la cara, lo amo, dijo Ali, inspector. Ali dijo, estoy aquí, fui a comprarte. Dijo por la emoción, si estás aquí, ¿quién está adentro? Ali dijo, has estado raro desde ayer, estás bien. Yaman dijo que estás tan roto, ¿por qué todavía lo hueles? ¿Por qué no puedes sacártelo? ¿Por qué? Ser escuchó y dijo, gracias a Dios que todavía no se ha rendido. Yaman dijo que lo olvidarás, no tienes otra opción. Lo arrancarás de tu corazón. Y abrió la puerta justo detrás de él. Amanecía. En ese momento sonó su teléfono. Encontramos a Yaman y dijimos Nedim. Nedim dijo que, lamentablemente, no hay rastro. Yaman dijo: ¿Cómo no puedes encontrarlo, Nedim? Ese traidor había llegado al fondo de Yusuf. Hagas lo que hagas, lo encontrarás. Duigu dijo que estaba bien. Pensé que estabas adentro, pero cuando te vi aquí, de repente me sorprendí. Era el volcán adentro y lo escuchó todo. Yaman dijo, ¿dónde estás, bastardo? ¿Dónde diablos estás? Yaman dijo, ¿cómo puedo extrañarte? Pero te encontraré, te encontraré incluso si vas siete pisos bajo tierra. Yaman dijo, ¿dónde estás, traidor? Ser salió a escondidas de la habitación, y en ese momento escuchó la voz de Yusuf. Yusuf dijo, lo sé, tío, ¿por qué me duele el estómago? Extraño mucho a mi tía, me duele por ella. Sí, ya dijo que pasará, pero pasará. El tío Yusuf dijo que me duele mucho el estómago. Silla dijo: No estés triste, no te preocupes, pasará. Ser los observaba desde la puerta. Silla dijo: Déjame preguntarle a Yaman sobre las drogas. Duigu a Duigu, empatamos ahora y fuimos al volcán. Duigu, Volcán, dijo que iba a hablar sobre la situación en este momento. En lugar de eso, me abrí contigo. Volcán dijo que estoy muy feliz. Duigu, pero en ese momento estaba apretando el puño. Volcan dijo: Tengo un poco de curiosidad, por favor dímelo. Si sí, ya había dejado las drogas en el suelo. Seer estaba saliendo corriendo de la casa cuando vio a la bestia en la puerta. ¿Crees que lo que has hecho en la mañana se saldrá con la tuya? Dijo: Pronto serás expulsado de esta mansión. Duigu dijo: He sido deshonrado, no sé qué más puedo hacer. Volcan dijo que lo más importante es que aceptes tus sentimientos, no tengas prisa, no seas tan duro contigo mismo, déjalo fluir. Volkan salió y llamó a Rustem, Dijo que necesito buenas noticias urgentemente. Encuentre a esa chica rápidamente y haga su trabajo. Canan estaba hablando por teléfono. Seher no podía salir de casa. La señora Senjer Seher dijo que estaba muy preocupada. Seher dijo no podía salir, hermano Senjer. Senjer dijo que yo me encargo. Ser dijo muchas gracias, hermano Senjer. Estoy agradecido por todo y salió de la mansión. Seher miró hacia atrás por última vez y dijo, mi hogar, mi hogar, mis seres queridos, ¿podré encontrarlos? Es tan difícil caminar en tu propia casa como un ladrón. Dios, dame fuerzas, ayúdame. Yaman dijo que no puedo soportarlo más. Hermano, necesito encontrarlo de inmediato y se fue. Seher se subió a un taxi y se fue. Seher había dejado caer su chal allí y vio el parche, tomó el chal y lo olió. Dijo que Yaman está aquí. No se atreve a entrar en mí, ni a caminar a mi alrededor con coraje. Yaman definitivamente vino a secuestrar a Yusuf. Mira las imágenes de la cámara, dijo Nedim. Yaman dijo, definitivamente te encontraré cuando estés tan cerca de mí. Volkan estaba sacando la ira de lo que escuchó de ese criminal al imaginar a Ali. Sara había regresado a casa. senger llamó y dijo que me preguntaba si tenías algún problema. Ser dijo, no hay problema, hermano. ¿Cómo sucedió, Yusuf? Senger el doctor vino y dijo que no hay problema para el pequeño caballero Ali, dijo que mientras estuve allí, siempre pensé en ti. Él dijo, no hay emoción, no esperaré. Ali dijo, ¿dijiste algo? Dijo que ninguna emoción. La emoción negra dijo, ¿a dónde va, mi comisario? Encontré cómo describir el sentimiento, dijo el negro, tomate. Black dijo que domo. Estoy en mi taxi donde llaman se sube por la mañana. Estoy en ese vecindario, buscaremos en todas partes, dijo Nedim. El taxista dijo: Dejé a la señora que mencionaste aquí, no vi a dónde iba, hermano. Llaman dijo: Te había llamado antes para conocerte, pero ahora te llamo para pedirte cuentas por lo que has hecho. Nos vemos a todos, les agradecería que no olviden darle me gusta y suscribirse a mi canal.